Fa in qulta, mako jiko engkau berkatonyo, nah, kato keranonyo, ai fi su'ali, pado menanyoke ake daku, fa bi ayyi syai'in, mako denge yang mano sesuatu. Tok duduk soro. Uharibusy syaitana, nah, makno katonyo, nah, denge sesuatu mano uharibusy syaitan, yang aku saat itu nok memperangke ake syaitan. Wa bi ayyi syai'in aqharuhu wa adfa'u. Ha, jadi makno tu fa in qulta, mako jiko engkau berkato, ai fi su'ali, yakni pado nok menanyo ake daku. Kali lagi. Fa bi ayyi syai'in, mako denge yang mano sesuatu, uharibusy syaitana, yang nok berperang oleh aku dan nok menyerangi aku asy-syaitana, ake syaitan. Ha, lagu mano aku nok sere sete, lagu mano aku nok belawe sete, lagu mano aku nok menegahi sete, wa bi ayyi syai'in aqharuhu, dan denge yang mano sesuatu, ha, denge mano sesuatu saat itu, aqharuhu, yang aku nok mengerasi ake dio, ake syaitan. Ha, deh. Denge yang mano sesuatu saat ni aku nok mengerasike ake dio dan aku nok menggagahi ake dio, ake syaitan. Wa adfa'u, dan aku nok menolok ake dio, ake syaitan. Ha, deh. Denge yang manokoh aku nok tolok sete, denge yang mano aku nok mengerasi dio, dan denge yang mano aku nok menyerengi dan aku nok perangke ake dio. Jawab musannifnyo, Ime Ghazali kito, fa'lam anna li ahli hazihis sina'ati fi hazihil mas'alati tariqaini. Fa'lam, jawab bagi in qulta. Jadi apabilo engkau menanyo ake daku, apabilo engkau soalke ake daku, ha, mako aku nok jawablah. Fa'lam ai fa aqulu laka fil jawabi i'lam. Mako aku nok kato dan aku nok royak bagi engkau fil jawabi, pado nok menjawab daripado persoale engkau. Ha, deh. Kemudian nok menjawab oleh aku dan berkato aku pado menjawabnyo, i'lam, hendok ketahuilah oleh engkau. Engkau hendok tahulah, ya ayyuhal mujtahidu fil ibadah. Hai wahai ore yang bersungguh-sungguhnyo pado ibadat, wahai ore yang bersungguh-sungguhnyo tete taat, gitu. Fa'lam ayyuhal mujtahidu fil ibadah, wahai ore yang bersungguh pado ibadat, anna li ahli hazihis sina'ah. Maf'ul, jumlah tu jumlah maf'ul nah. Anna tu dikatoke jumlah anna, isim dio, khabar dio jadi maf'ul bagi i'lam. Ketahuilah oleh engkau anna li ahli hazihis sina'ah, ake sesungguh bahawaso sabit bagi ahli ini perbuate ini sina'ah. Asal sina'ah ni makno ahli perbuate. Ha, ore-ore bagi ini perbuate, ini kele. Sina'ah ni makno kele. Ha, ore panggil ore ataupun ahli bagi ini kele ataupun ahli bagi ini perbuate. Ha, sebab tu ore panggil bahaso Arab sina'ah. Apo sina'ah, perbuate mano? Ni perbuate daripado Jepun ko, ataupun perbuate daripado Korea ko, ataupun perbuate daripado Europe. Nah, misalnyo tu ore panggil sina'ah. Pehe molek? Sina'ah, yakni perbuate daripado mano? Jiho ni, brand ni daripado mano? Daripado USA ko, ataupun daripado Europe ko, ataupun daripado Turki ko, daripado mano? Kami di sini yo katonyo, kami dan engkau hendok tahulah bahawaso sabit bagi ahli, ore-ore bagi ini perbuate. Sapo dio murad denge ini perbuate? Fi hazihil mas'alah, pado ini masalah. Dale. Ha, deh. Ore-ore dan ahli bagi ini perbuate ini sapo dio? Minat ta'ifatis sufiyah, daripado kumpule puok-puok ulamo sufi. Ha, deh. Jadi kumpule dan ore-ore ulamo sufi, puok-puok sufi, ha, kumpule sufi, caro dio nok tolokke sete, caro dio nok menehi sete, caro dio nok menggah sete, yo wak lagu mano? Tariqaini, ado duo jale weh. Caro kito nok tolok sete, perhati molek. Kito ore ngaji, pah tu ulamo sufi wak jale kito, wak perbuate kito, wak pelorong bagi kito, yo tak ado duo jale caro kito nok tolok sete. Ha, deh mano? أحدهما, bermula salah satu daripada keduanya, daripada طريقين. Salah satu daripada dua jale ulama sufi wak ni. ما قال بعضهم, barang yang telah berkata, salah satu قال بعضهم, أي ما قاله بعضهم. Sini hazaf aid. Aid bagi ma isim mausul tu hazaf. Buai tubik. Pah tu kena takdir marilah. Hok kita ngaji dah lah nahu baru ni. Deh. Ha, sebab isim mausul ما افتقر إلى صلة وعائد. Barang yang berhajat kepada silah dan aid. Tengok. ما قال بعضهم، أي ما قاله بعضهم. Ialah perkataan, ialah barang, قاله, yang berkatalah akan dia, akan barang itu, berkata, بعضهم, oleh setengah mereka itu, setengah daripada siapa dia? أهل هذه الصناعة. Ha, jadi setengah daripada ulama sufi yang ada kata, dia kata Nawi. إن التدبير. Sebab baca-baca inna. Ha, perhati molek. So kita sikit-sikit tu, patut demo perhati. Sebab apa musannif baca inna, tak baca anna? Sebab ia jatuh selepas pada qala. Kaedah kita, tiap-tiap lafaz inna yang jatuh jadi mad selepas daripada maddatil qaul, ia kena baca inna. So dah tu. Nak baca anna tak sah tu. Kaedah nahu tak sah, kena baca inna. Barang yang berkata mereka itu, sebab apa barang berkata? Mana perkataan, mana barang berkata oleh ulama sufi? إن التدبير, sesungguh tadbir dan susuni dan pelaturan dan aturan. Tu nah, إن التدبير, sesungguh bahasa tadbir, penyusuni, cara nak atur วางแผน kita lagu mana weh. Nak วางแผน cara nak tolak setan ini. Ha, tadbir kita susuni kita pada nak tolak setan, في دفع الشيطان. Tadbir saat ni tu takluk. Tadbir, في دفع الشيطان. Pada nak menolak syaitan, nak tolak syaitan. Seperti seorang yang karuk jahat, kita nak tolak ia. Nak tolak guana. Misalnya mari betul kita. Kita nak wi lutut jong ke nak wi bawah siku. Orang tu mari betul kita. Lepas tu kalau nak muai dia tahu. Ha, nak muai tahu kalau dia mari betul dia. Kalau mari betul benar tu nak buat, wi lutut jong ataupun jek, nah, jek panjang, jek tende tu. Ataupun nah, wi siku. Ha, masuk mari betul tu, puak wi. Ataupun kita wi lutut jong dia. Ha, deh. Lepas tu kalau puak dika, kalau puak silap, ya getih dah. Bah, bah. Ha, deh. Ya ada wah ya. Dia mai lakar puah, ya teh kok tu. Kalau dia mai kat atas, ya teh kok tu. Ha, ya ada wah ya. Lepas tu cara kita nak tolak syaitan, ya ada buah ya. Cara susun ni tu ya kena ada. Cara nak menolak syaitan tu nah, الاستعاذة بالله سبحانه, ialah menuntut perlindungan. Ha, kita tuntut perlindungan, kita tuntutkan isti'azah بالله سبحانه, dengan Allah Subhanah. Ha, deh. Jadi makna kata kita saat ni tu nak tolakkan syaitan dan kita nak tahankan syaitan tak se masuk HP kita, ialah kita isti'azah. Apa isti'azah? Yakni minta perlindungan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Mana minta perlindungan? Duk rasa tak sedap, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Syaitan lari lah, syaitan ketuk. Pah, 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 pah. Ha, deh. Dia berasa kata rasa gano kuasa nak baca أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ning orang panggil penyemuk hok nombor satu sekali. Kalau kira di dalam perkataan ulama dan hadis Nabi, penyemuk syaitan hok paling nombor satu sekali ialah minta perlindungan, minta isti'azah dengan Allah. Yang ni kita minta apa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hok ni penyemuk nombor satu. Lepas tu penyemuk lain lagi, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Ha, tu penyemuk yang dua. Penyemuk yang ada nombor juga, ada nombor satu, ada nombor dua, sepo goteh duk gantung di dinding. Hak ni hak nombor satu besar, ha, besar ibu kaki. Hak ni nombor dua, besar ke, besar ke. Ha, yang ni besar ibu tangan. Hak ni nombor tiga, besar keliking weh. Ha, deh. Ya ada nombor satu, nombor dua. Penyemuk nak godeh setan. Mana penyemuk besar kali? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hak ni dikatakan penyemuk hak nombor satu sekali. Lepas tu kalau kita tak sedap masa lama, hak kita royak sama dah. Assalamualaikum wa ala Rasulillah. Babak ni badan, mula babak ni. Dia kata puak mung nak klik masuk rumah, kata mana? Mula babak ni. Ha, mula babak ni badan tu nah. Mung kelik masuk rumoh mung kato, "Assalamualaikum wa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Mung masuk gi dale rumoh, Nabi sebut dale hadis, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Hok Nabi baco, suruh baco kulhu tigo kali. Nah, ataupun baco kulhu 11 kali, mako dale rumoh kito sete akan nyepok tubik. Tapi nok kato penyemok hok nombor satu sekali ialah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku mitok lindung nge Allah, minasyaiton, daripado syaitan. Apo syaitan? Ore yang jauh daripado rahmat Allah. Ore yang dok ganggu aku, ya Allah. Ha, minasyaiton ar-rajim, ar-rajim makna al-marjumi, yang dikeno rejamkan, dikutukkan oleh Allah. Tu makna ar-rajim bimakna al-marjum. Ore panggil al-fa'il bimakna al-maf'ul. Pehe molek tu? Dio ado fa'il, fa'il bimakna fa'il, ado fa'il bimakna maf'ul. Ha, ar-rajim bimakna al-marjumi, yang dikutuk, yang dimurko oleh Allah Taala ke atas syaitan itu. La ghairu, ai la ghairaha jaizatun. Tiada jenih yang lainnyo, lain daripado isti'azah, haruh iyo, buleh iyo. Nok royak hok ni lah nombor satu sekali. Lain daripado tu takdok doh caro kito nok tolok sete, caro kito nok betende sete, caro kito nok pelepah sete. Sebab tu kalu raso dale hati nah kabung sangat, baco auzubillahi minasyaitonirrajim. Siuk di hati ni. Ha, doh kalu baso serabut sangat, baso kaca sangat, baso haru sangat. Ha, supo pete ni mari royak doh tadi, mari tadi nok bomoh, tadi tak bomoh deh. Hari ni tak bomoh, nok bomoh hok sore tu hok mari di nu. Ha, di mano? Di Chow Patang. Babo ni, puok ni tanyo, yo tak royak, bukhari tanyo, mari wak apo ni nok jupo babo. Tak nok wak bomoh ke nok wak air tawa. Babo tak dok nok kecek khususi, yo mari duk depe pitu, tak ado gapo weh. Ni kito dok kecek panje nge babo ni. Kito nok kecek tak leh kalu ha bomoh, ha perubak hari ni, ambo tok seh, ambo tok wak. Be baco di situ. Dok nok kecek sikik, sikik pun tak sikik, be panje. Be mari Selaso ni, kito buko maso mik pukul 9 sapa pukul 12 male, be mari celoh tu nok royak apo royak. Neh. Ha, pah tu sore lagi tu anok yo tino. Duk ngaji sekoloh. Neh, pah la ni kalu masuk jambe seje, 2 je. Pah tu kalu dio nok ngaji sekoloh jerung tu keno tunggu yo. Masuk jambe lamo. Kalu masuk pagi tu doh basuh tange tu. Sekak tengoh je basuh tange jo. Ha, ni ore panggil nyakit ni, nyakit sete ni, nyakit waswas. Ha, sebab tu lah kito keno jago jugok. Pah tu cumak tu cumak pade-pade nah. Puok ni jange duk cumak doh, dio cumak doh yo nok jadi kok waswas, nok jadi kok waswasah. Kito ngaji pekoh molek kito cumak. Ha semaye, ha pakaie kito come kito cumak. Tapi cumak jange terlebih kek. Dio terlebih kek yo nok gi jadi kok waswasah, nok gi jadi kok waswas. Nah, ha, sebab tu lah. Ha, demo mari hari lain royak lah. Kalu ore mari hari lain buke tok seh tulung doh. Kito tulung hari Selaso doh. Pah baru ni buko poso di Nayu Bakok. Puok tok guru kito mari belako. Tok guru hok palo tu'oh kito pun mari. Nah, ha, make nasi di pondok Abo Ming hari ni. Nah, ha, puok tok kito Abo Zik Pade Pusu pun mari, Abo Hak kito pun mari, Jili kito pun, Pak Dokhori, puok-puok tok ake dalok rung-rung kito, rung kakok dio kito, mari belako hari tu. Nah, mari belako duk make seride sekali. Ha, sudoh maye ngorek. Nah, sudoh maye ngorek nge tok guru kito tu. Nah, Babo Zik kato nah, "Hei, Babo Fikri, ku nok oyak kok mu sikik." Ha, deh. Ni tok guru kito kato kito lah. "Ku nok oyak kok mu sikik, Babo Fikri. Bunyi kato mu tok bomoh besa lah ni," kato. Kano Bezik, kito baso Bezik, muko kito abe adik dulu kan. Maso duk dale kito panggil abe lah ni, panggil Babo Zik ado busu belako. Maso puok kito tu duk baso abe. Todok leh be, oh, koda-koda gitu. Dah mu tulung ore tu molek, yo kato buleh pahalo. Tapi ku nok pese so yo, jange duk tinggal ngaja. Jange tinggal ngaja. Mu nok bomoh tapi kito royak dio lah, jange tinggal ngaja. Todok Babo Zik, dah Babo Zik kato kito wak hari Selaso sehari yo. Hari lain kito tok wak. Oh, molek-molek. Mu jange tinggal ngaja. Pah nok pese so lagi. So pertamo mu jange tinggal ngaja. Yang keduo, mu nok baco kitab tiap-tiap buoh, mu jange tinggal telooh. Tiap-tiap kali mu nok baco kitab, mu keno telooh, mu keno tengok. Kalu mu tak tengok, kalu mu tak telooh, ilmu mu tak bertamboh. Ha, puok-puok kito semuo ni. Bagi abe-abe, palo telooh semuo, nok baco kitab, pasti keno tengok dulu, keno telooh. Itulah ore panggil nok bertamboh ilmu kito. Ha, kalu kito baco kitab tak bertelooh, tak tengok, tak tengok kitab tu, tak tengok kitab ni, Ore panggil ilmu kito tak bertamboh. Deh, ha, sebab tu puak-puak ni semuo deh, nok berkat jago wi baik, jago hati ngan Allah Taala wi baik, bersih hati. Tuhe tak tengok di rupo kito, pakaie kito, sube kito besar guano, Tuhe tak tengok. Dio tengok sini. Innallaha yanzuru ila qulubina. Innallaha la yanzuru ila absharikum. Nah, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa absharikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tak tilik pado rupo mu, kulit mu putih ko, kulit mu hite ko, kulit mu sakni tu lagu mano, mato mu luah, mato mu sipit, hidung mu kepik ke tak kepik, Tuhe tak tengok weh. Tuhe tak tengok. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tuhe tengoknyo di hati-hati mu ni. Hati mu cuci ke hati mu tak cuci? Hati mu bersih ke hati mu tak bersih? Pah tu amale mu tu wak keno. Mu ambik air semaye keno ke dok? Mu pakai cuci ke dok? Mu basuh muko keno ke dok? Mu basuh kaki keno ke dok? Mu niat betul ke dok? Ha, Tuhe tengok tu. Kalu tak keno situ mu soh doa, Tuhe tak terimo. Ha, deh, pehe deh. Kemudie mu keno kato al-isti'azatu billah, fa innasy syaitana. Mako sesungguh bahawa syaitan itu. Ha, syaitan sakni tu. Nah, kalbun, dio tu seolah-olah seekor anjing. Ha, kalbun, ai kal kalbi, ore panggil tasybih baligh lagu ni. Kalbun ni ore panggil tasybihun balighun, ai kal kalbi, seperti dan seumpamo seekor anjing. Deh. Nok royak kato sete ni, iblih sete ni, dio ni seolah seekor anjing. Anjing mano? Sallatahullahu subhanahu alaik. Yang duk mengerasi akan dio, akan al-kalba ni. Duk mengerasi, duk menggagahi, duk pakso akan dio ni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah Taala duk pakso dio. Allah Taala duk mengerasi dio, mengerasi alaika, ke atah engkau. Supo ni ya. Seekor anjing sedadu. Sedadu ni yo aja apo? Yo aja anjing yo lagu mano? Sedadu dan polih yo aja anjing yo, gi siung kan ado bom ke tak ado bom. Yo anjing yo reti tu. Ore ado, ore jahat ado ke ore jahat tak ado dale rumoh tu. Mako kalu ado, yo anjing tu yo bau ore. Yo bau kato ado, dio ado yo gapo? Yo nyalok. Hau, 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 hau. Yo nyalok tu isyarat. Isyarat kato di rumoh tu ado penjahat. Isyarat kato situ ado gapo? Ado bom. Isyarat nyalok dio tu ialah isyarat kato di situ ado bom ataupun di situ ado ore jahat. Kemudie seekor anjing tu gi hama ataupun gi tengok di rumoh-rumoh sakni tu, ore panggil anjing yang dikerasi, yang ditaslitkan, yang ditaslit, dimengerasi oleh polih ataupun oleh dadu. Ni seekor anjing yang Allah Taala lepah untuk sakni tu, untuk kaca kito. Tuhe lepah anjing ni, pah tu mai nok kikir perut betih kito. Tuhe lepahke seekor anjing ni mai ganggu le semaye kito. Ha, seolah kato dio ni seekor anjing yang dikerasikan oleh Allah untuk nok gak cubo kito, uji kito. Kito nok pelepah dio lagu mano? Nok wak mace mano? Hak ni kito keno kelik kepado tue dio, ialah Allah Subhanahu wa Taala. Tue dio tahu, tue dio kan, heh, betul lah. Supo nah anjing-anjing puok sie ke. Misal lagi kito gi dak pemoh yo dah, kito tak biaso lalu, tak biaso. Hu, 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 hu. Tue, oi. Ai ha. Juk kat tu. Hok duk nyalok bereti sebab yo denga tue yo. Yo reti tue dio, soro tue yo kena. Ha, supo jugo sete hok Tuhe lepah mari kito ni, yo reti tue yo. Tue yo sapo? Ialah Allah Subhanahu wa Taala. Apabilo kito, atau kata, kito kata, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," yo break kerak lalu dah. Sebab kito mitok pertolonge, mitok perlindunge dengan tue hok yang lepah dio untuk kenak kito. Manye ni nah. Ha, kalu misal tak reti, ai prek meng ni. Sebab apo sie ore kecek, ai ha, ai prek. Ai prek tu, jin ifrit dah, ai prek meng ni. Ha, jin ifrit dah, ha. Ai prek. Yo prek ni yo jahak, jin ifrit ni yo jahak. Ha, sebab tu sie kata, ai prek meng ni. Neh, ai ha. Ai hia. Aduh, dah, ai hia. Ya, kasa lagi. Fa inisytaghalta bi muharabatihi, fa inisytaghalta, mako jiko berpeke engkau, engkau tu duk peke, Angkau duk sibuk, angkau duk bergaduh-gaduh. Ha deh. بمحاربته. Nok berperangkan akan dio. Jadi angkau duk bergaduh lah, duk sibuk lah nok pere dengan sete. Tapi angkau tak kena tue sete. Angkau tak mitok tulung ngan tue sete, yakni Allah. Angkau tak kato a'udzubillah ataupun angkau tak kato a'udzu bikalimatillah. Ha deh, angkau duk sibuk nok pere ngan dio, nok sere dio. ومعالجته, dan nok berpisoh-pisoh angkau akan dio. Angkau nok pisoh nok wak lagu mano, he? Nok wi sete ni lepah pado kito, tokse ganggu le semaye, tengok dah. Maye pak Allahu Akbar. Maye start ya. Start perak. Kalu puok tubik naye bakok tadi, napok naye bakok. Ha, dah napok ano. Ha, napok tu, napok ni. Ha, tengok, ai, aku terlekak hati, budok duk di ไฟแดง adik. Ai, kok mano? Maye doh tu. Duk lekak di mato. Ha, dah kok mano? Kalu buleh kok ku, ai. Budok mano? Ha, jadi lekak lah hati. Dah maye doh. Sapo ya? Sete, sete panda wak lagu ni. Maye cerak-cerak, Allahu Akbar. Ha, dah napok. Kade-kade tengok bagi kito kene, gi tengok talipong. Talipong handphone hok 13, 12. Maye pak Allahu Akbar. Allah, maye, maye pak. Ku nok gi kijo Malaysia doh. Cari duit ku datung yang kelik tu beli talipong ni nah. Lekak, lekak. Sete mari kaca le semaye kito dah kan? Tu dio. تعبت وضاع عليك وقتك. Jawab bagi إن اشتغلت بمحاربته ومعالجته. Ha, jawabnyo, تعبت, nescayo penak engkau, nescayo letihlah engkau, letih dan penak dengan sebab engkau nok tolok dio. Tapi engkau tak kena tue dio. Engkau tak mitok tue, pagi tagi kok mosie tu lah. Lalu mosie dio nyalok, huk, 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 huk. Aneh, anjing kalu kat subuh, kalu dio nyalok tu, dio nyalok ni lah. Huk, huk, huk. Ha, yo anjing tu yo napok tu. Buleh ceh. Ha, kalu nyalok panje lah tu, hanyo napok muko tak molek di sisi yo. Pah tu kalu kito lalu ko mosie yo nyalok, kalu kito kaca lawe, ambik batu punga, ambik kayu punga, yo ko nok tereke kito, mako letihlah kito, penaklah kito. Supo ngok sete, kito semaye ko ingak, ko semaye ko ingak ko lain. Ataupun nok baco Quran lah. Mako kalu kito kaca nok belawe ngan dio, mako kito letih, kito penak. Mako kito mitok tulung ngan tue yo, kato, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ha, deh. وضاع عليك وقتك, dan sio-siolah ke atah engkau. Jadi rugilah, hampolah ke atah engkau ni, وقتك, oleh maso engkau dan waktu engkau. Jadi kalu engkau kaca duk belawe ngan dio, kalu engkau kaca duk senang gapo, duk belawe ngan dio, ha, duk gapo, duk nok tolok dio, nok tene ngan dio, nok serekan dio, nok gapo, berpisoh daripado dio, mako sio-siolah waktu engkau, dan pulok jadi hapo waktu engkau, jadi rugi sajo waktu engkau. ويظفر بك, dan letihlah iyo. Gapo letih? ويظفر, dan menggapo dio ni? ويظفر, asal يظفر mendapat. Deh. Apo dalil dio kato ويظفر, asal يظفر mendapat pun ado, makno beruntung pun ado, tapi sini tak makno, dio tak pakai makno tu. Dalil. ويظفر بك. Gapo dio? أن يغلب ذلك الشيطان عليك. Membeni oleh sete ke atah engkau itu. Atau makno mendapat dengan engkau, yakni sete tu akan beni ke atah engkau. Walaupun engkau pisoh lah tu, engkau belawe lah ning, engkau nok tolok dio lagu tu lagu ning, mako engkau tak leh nok pisohkan akan dio, tak leh nok tolokkan akan dio. Kalu engkau belawe ngan dio, tolokkan dio, mako engkau penak sajo-sajo yo. Engkau letih sajo-sajo dan rugi waktu engkau, dan dio saat itu mendapat dan membenilah io ke atah engkau. Deh. فيعقرك ويجرحك. Mako menggigitlah io, io sekoh anjing sete yang dibanding supo sekoh anjing sakni. Dio menggigit, io mengkikir. Ha, tu dah. فيعقرك, mako menggigitlah io, io saga sekoh anjing yang dikato sete sakni, yang dibandingkan supo dengan sekoh anjing ni. فيعقرك, mako menggigit, mengkikir io, io syaitan ataupun sekoh anjing sakni. akan dikau, ويجرحك, dan melukolah iyo, iyo sekoh anjing yang dikato syaite sakni tu. Ka, akan dikau itu, dio akan gigit akan dikau, dan dio akan kikir akan dikau, dan dio akan melukokan akan dikau. Pah lagu mano jale kito nok waknyo? فالرجوع إلى رب الكلب. Mako terpulang engkau dan kembalilah engkau. Engkau kelik ke mano weh? Apabilo engkau kace belawe ngan dio, engkau menetekan dio, engkau nok serekan dio, engkau pisoh nok wak lagu mano lepah pado dio, mako kito buleh letih sajo. Kalu kito kace lagi, rugi maso kito. Mako dio sentiaso gapo dio? Dio sungguh sentiaso duk membenikan kito, mengkaloh kito, lagi pulo dio menggigit kito, mengkikir kito, lagi pulo dio melukokan akan kito. Gitulah lebih kure. Pah lagu mano caro kito nok wak sete nok lepah pado dio? فالرجوع إلى رب الكلب. Mako terpulang oleh engkau kepado Tuhan bagi seekor anjing yang dikato syaite. Mung pulang kelik. Ha, mung kembali balik. Gi kepado tue bagi seekor anjing yang dikatokan syaite yang disupo ngan seekor anjing sakni. Doh. Kenapo engkau pulang kelik pado seekor sete sakni? Kepado tue dio, tue bagi syaitan, ataupun tue bagi seekor anjing ataupun sete yang dibanding supo ngan seekor anjing ni. Kenapo buleh engkau pulang dan kelik kepado tuenyo? ليصرفه عنك أو لا, supayo memaling iyo, iyo رب الكلب. Ha, tue bagi anjing tu. Sapo dio tue anjing? Ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Mung paling kelik lah, mung pulang kelik pado tue anjing sakni. ليصرفه, supayo kembali dan supayo memaling iyo, iyo رب الكلب, ه, akan dio, akan الكلب, kembali engkau, عنك, daripado engkau. Supayo tue bagi anjing tu memalingkan anjing dio dengan yo jerehek, dengan yo kato, "Hei! Ha, ma weh! Mung pai hang pon, pon." Anjing pun kok, kok, kok lari. Doh ke? Ha, supayo tue tu memalingkan akan anjing dio daripado engkau, أو لا, itu terlebih come dan terlebih utamo bagi engkau tak letih. Ha, sebab tulah sete ni yo payoh. Ha, yo kacuh ngan nafsu pulo, yo payoh lagi. Nah, sete yo nok tipu kito sokmo. Sokmo, sokmo yo nok tipu kito tak kiro. Yo pikir kito nak-nak hari. Kito tak napok dio, yo napok kito. Kito tak ingat dio, yo ingat kito sokmo nok kenak kito nok wak lagu mano. Tu aning gapo? Nok wak kenak sokmo anok cucu tok ade ni. Ha, kito tak ingat, yo ingat kito. Kito lupo dio, yo ingat kito. Kito tak napok dio, yo napok kito. Ha, ni letih. Neh. Ha, sebab tu Saidina Ali satu ketiko kito duk cerito gitu kan. Saidina Ali nok gi semaye sejik, yo wak rupo ore tuo. Dio kato, "Ali nok gi mano, Ali?" Ali kato, Ali karramallahu wajhah, "Aku nok gi semaye jemaoh di Masjid, gapo? Masjid Nabawi." "Oh, tak nok gi doh," yo kato, "gi wak apo, gi ore semaye jemaoh sudoh doh." "Ha, sungguh ke sudoh doh, Pak Cik?" "Sudoh tadi doh raso nok gi, ha." Ali pun kelik rumoh. Kelik mai rumoh. Esok pulok, Ali karramallah, pupu Nabi, nok gi sejik pulok esok ke, nok semaye subuh pulok. Date datuk tuo, wak rupo datuk tuo, sete wak rupo datuk tuo. Yo kato, "Ali nok gi mano, Ali?" Ali kato, "Aku nok gi semaye jemaoh di Masjid Madinah, ha, Masjid Nabawi." "Tak soh gi, ore semaye sudoh doh tadi. Sudoh tadi doh. Kelik lah," yo kato, "rugi mari pun sajo yo." Ali pun kelik. Tengoh-tengoh Ali kelik pikir, "Piyo ai datuk tuo ni?" Ali mikir, "Sapo yo datuk tuo ni duk oyak? Ku gi sekali mari kato maye sudoh doh. Mari hari ni pun kato sudoh. Ah, nok keno kok pote doh," yo kato. Oh, esok Ali yo tak leh yo Ali bekai. Doh Ali tange tigo, tange deko. Kapik pedeh. Belake bokok. Ore panggil gapo? Ha, nah. Ha, palo bubuh junjung titoh Ali. Ali palo bubuh, perut bucik ilmu banyok. Kito perut bucik gapo? Cacing banyok. Ha, deh. Ali terik tigo esok yo kato, "Natilah aku nok nati, ku raso pun keno kok pote doh ni," kato, "duk royak aku, ku gi semaye sejik sekali. Nah, nok gi semaye waktu subuh," yo kato, "Ali tak nok gi doh, gi semaye waktu subuh sudoh doh. Jemaoh sudoh selesai doh." Esok Ali kato, "Lah, lah mano, aku nok gi. Pah aku nok gi nati, kalu yo kato, kalu ku gi pulok esok, gi temu ngan datuk tuo ni pulok, yo royak kato semaye jemaoh sudoh, nati ku nok igak." Ali pun gi esok, cede ngan tali jerak pun siak doh. Jupo sungguh datuk tuo. "Hei Ali, nok gi mano ni?" "Nok gi semaye sejik." Ha, nok maye sejik. Ore semaye sudoh doh. Sudoh doh. Ali pun perak, ambik tange, kilah siku, ikak. Ni, nate ni. Ha, dio tipu ku sangak. Ali pun tamak kampung te tu di satu pokok kayu di Madinah. Apabila Ali sakni tu tamakkan pok te, tamakkan sete, iblih sakni tu di satu pokok kayu kilah siku, manusio di Madinah daripado Muhajirin wal Ansar ni doh, pakak masuk sejik bih. Masuk sejik sakni tu sapa setaro mano? Anok duk teriok di rumoh aluh-aluh nu duk lekak gapo hok tak lepah pek lagi duk tek kuak, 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 kuak. Deh. Tak dok sapo dio peduli. Mok tak peduli, ayoh tak peduli. Tibo-tibo berito ni sapa kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demo kato, "Ya Rasulullah, di hari ni ore Madinah pakak masuk sejik abih, tak dok kiro po doh weh. Anok duk teriok di rumoh, tak dok sapo dio padu, setengoh muma tek setengoh-setengoh sakni." Pah Rasulullah tonyo kok mano puco? Ma huwa sabab, apo ko sebab? Tak sebab kok mano, mai ngan Ali sore buke dio, yo kato. Ali nyo igak sete. Yo nok murih sete duk tipu yo 2-3 hari, yo igak apo? Igak sete gi tambak di satu tepak. Ha, gitu. Rasulullah pun panggil Ali. Ali, ta'al, ta'al, ta'al Ali. Mari kok ni seta. Ali, ta'al, yo kato. Gapo Rasulullah? Ali kato, "Hei, Ali, ku nok tanyo." Fi soal, ado tanyo, pertanyaan sikit. Kok mano Ali ni? Aku duk dengar ore Madinah duk kecek. Ore Madinah sakni pakak masuk sejik tak dok sapo dio nok kerijo, nok tama, nyadak tama tak dok ore ni. Payoh nok kiro tama. Ali kato, yo duk tipu ku banyok kali Rasulullah. 3 hari duk tipu aku, ku tamak. Gitu. Rasulullah kato gini Ali, kalu mu tak gi lepah sete, anok-anok demo duk ko rumoh tu ake muma abih. Sebab ore tak pikir doh ko dunio. Nok ke akhirat semato, tak napok doh dunio. Ha, sebab kito duk napok dunio, duk napok nok mutu baru, nok kereto baru, ha, nok mai tu, nok mai ni, ha, nok make tepak keda rilek tak ado. Sete tu duk sekali kito. Tak napok akhirat. Ali pun gi lepah. Bo lepah tu ore pun jadi ceroh mato. Kelik ke rumoh masing-masing. Ha, tu masalahnyo ni. Tu. Watsani ma qala akharun, dan yang keduo. Ha, wat tariqus tsani, dan bermulo tariq yang keduo, yakni jale ni yang keduonyo, gapo dio? Ma qala akharun, ai ma qalahu akharun. Barang yakni perkataan yang berkatalah akan dia oleh orang yang lain daripada ulama-ulama sufi tanah. Inna tariqa, sesungguh jale yang kito nok tolokkan syaitan itu, gapo dio? Al-mujahadatu, yakni kito keno bersungguh-sungguh, yakni kito keno melawani akan hawa nafsu, dan kito keno melawanikan akan syaitan, dan kito keno netekan dio, keno melawanikan dio, kito keno bersungguh-sungguh melawan dio. Baru kito nok lepah daripado tipu dayo syaitan. Ni kato jale keduo daripado setengoh ulama sufi kato, nah, inna tariqa al-mujahadatu, ialah keno bersungguh-sungguh-sungguh. Dale ibadat pun keno bersungguh, dale mengaji pun keno bersungguh, dale taat kepado Allah Taala pun keno bersungguh, sungguh wi sungguh-sungguh. Cuoh tenago rago, wak ama pun wi sungguh sapa bekok kaki semace Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keno bekok kaki, wak ama, ngaji, wi mako, wi cikgu gapo, wi jadi gelebek mato-mato. Kalu ngaji gelebek mato ore panggil. Ni ngaji mato duk beraga, mato duk ceroh, tak jadi puak ngaji. Puak ngaji ni keno wi air kecing meroh. Air kecing putih tak jadi, tak ngaji lagi ore tu. Pah puak-puak dulu duk tanyo, puak tok pakih cuk dulu lagi. Puak cuk kito tu ngaji 22, 24 buoh tu banyok doh. Ado tok pakih kito tanyo soal lagi cuk tok pakih daloh dulu-dulu lagi. 32 buoh yo ngaji. Pah kito tanyo, mu ngaji lah mano be? Ha, ngaji lah mano yo tu? Tak ado bereti yo tu. Puak kito ni ngaji 24 buoh sehari tu raso, oh, bengai doh. Kayo doh, pukul 4, pukul 3 leh tido. Yo ni ngaji atau ku ngaji tadoh duk dalo dulu, 34 buoh sehari. Ha, tak ling pade weh. Tak ling pade. Ha, doh 34 buoh yo ngaji sehari. Ha, deh. Pah duk lagu tu hari ke hari, hari ke hari, hari ke hari, male pukul 3, pukul 2, pukul 3, pukul 2, pukul 3, pukul 2, Ha, kito kalu nok wi jayo dale ngaji, yo keno usaho, keno melawe sete sapa setaro tu. Wal qiyamu alaih, dan kito keno bangkit bangun lawe alaihi ai ala syaitan, keno bangkit bangun di atasnyo, di atas syaitan, bid-daf'i, dengan kito menolokkan akan dio. Yo kehendok tokse ngaji, kito mengaji. Yo kehendok kito tokse wi semaye, kito semaye. Yo tak, kalu gaduh agu anu ngaji nanti tuo-tuo sikit ha. Lah ni mudo-mudo lagi, mu jale lu. Mu lobe lu. Ha, deh, mu lobe. Mu nok ngeceh tino pun mu ngeceh lah. Mu wak puah hati mung lu. Pado mu tuo, mu ko tobat ngan Tuhe, ko ngaji. Tu sete kecek kito duk bisik kito tu. Kalu gaduh mano, ngaji ugamo. Kalu, kalu, kalu. Duk ponok kalu. Nanti popok sie ko, ko mudo ni wak kijo maksiat lu. Wak tu, wak ni, mai tu, mai ni. Pah nanti tuo sikit mu buak, pok sie. Gi buak tu gi basuh doso doh tu. Kalu kito gak masuk pondok nok basuh doso doh. Tengoh mari pondok tu mari hok teruk doh. Mari peseng hok kelah tu tak apo lah, mari peseng hok demo wak ri virus doh. Pah mari virus nok wi babo tulung basuh virus tu. Pah babo tak tahu anti virus nok pakai hok mano. Kade-kade mapuh ibu virus. Mapuh anti virus, tak de ngan virus hok mari tu. Heran ni. Demo mari lua, mari seroh babo tu, hok ado virus doh. Virus tu virus peseng gigi tigo tu. Virus mari kok beloh balik Europe nu. Pah tu mari tok pondok, pah tu mulo nok mengatik la ilah, tak leh virus doh doh ni pamah. Nok hangguk seno kito virus doh dale. Ha ni sebab tu ore panggil nok wak ri tu kito tengok jadi molek dulu basuh. Pah tu anti virus tu kade-kade betul ngan nyakit, kade tak betul ngan nyakit, kade-kade kok kuak lawe ngan nyakit neh. Ha, nok hata tu hata hok pilih-pilih, hok pisik-pisik sikit lah, otok tadi taje sikit. Deh, tahu otok hok make-make sikit. Ha, dok puluh tahun Yaming hok ni, oh. Ngaji wi sungguh taat ngan une-une, insya-Allah kito buleh. Deh. Ha, duk situ, duk situ. Ngaji wi molek, taat une-une, duk caro-caro wi molek, insya-Allah kito buleh ilmu. Semuo tak dok kiro piyo ni. Pah tu ore hok Tuhe nok buko, tah sikit yo Tuhe buko pah. Yo reti ngan yo tak tahu. Kito duk ngaji, gano ku ngaji payoh lah ni. Gano ku tak reti. Yo satu hari sapa maso, jange duk maso fil waqtil ladzi yurid. Pado waktu Tuhe kehendok. Buke pado waktu mu kehendok. Kito ngaji nok reti. Tuhe tak dok kehendok reti. Tuhe nok yo duk ngapa. Tuhe suko yo ngapa. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu rabbillaha khaira maliki, musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihi mustakmilina syaraf. Tuhe suko yo duk ngapa mate. Tuhe suko yo duk hafal Quran. Tuhe suko yo duk ngaji. Duk ngaji lamo, duk jumuh kepado ngaji, duk taat pado ngaji, duk taat pado unde-unde. Tuhe suko, Tuhe redo. Bo sapa-sapa Tuhe buko hati pop. Pehe habih. Pehe dan reti ngan masalah yo tak tahu, tak kaba diri. Ha ni, masalah ngaji yo lagu tu buat ni. Deh, ha yo peseng tu. Warraddi, dan pulo menolok, dan pulo warraddi, dan pulo menggapo. Menolok jugo ore panggil warraddi tu atas tafsir pado bid-daf'i. Ha deh, wal qiyami alaihi bid-daf'i, dengan menolok. Warraddi, dan pulo meletengi. Tahu pasal itu. Wal mukhalafati, dan pulo dengan menyalahi sete dengan caro bersungguh-sungguhnyo deh, dengan kuatnyo. Sekat tu dulu kama dio kato, wallahu a'lam deh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء. Ha, yo kato dulunyo adokoh, nah, ataupun jadi mereko itu, menjadi mereko itu bagi Allah syuraka. Nah, yakni ore-ore duk sekutui. Ha, deh. Ha, daripado kaluo ชัดเจน, daripado Tanto ชัดเจน. Oh, terimo kasih kepado FC kito. Nah, kepado peminat-peminat kito semuo ni. Ha, selamat sejahtero pado waktu male ni. Nah, ha, pado kaluo pak gi ceramoh ni, Tanto pun ชัดเจน. Ni daripado FC puok mari pubak raso pun ni. أم جعلوا لله شركاء, ataupun telah menjadi mereka itu bagi Allah syuraka. Ore kafir menjadi bagi Allah sekutui, ado ore serupai, ado ore sebandingi. Ha, deh. Ado ore yang syarik bagi Allah pado pihok ibadatnyo, syarik bagi Allah pado pihok mengkesenyo. Ha, deh. خلقوا, menjadi mereka itu syuraka, كخلقه, seperti menjadinyo menjadi Allah. Jadi makno kato Tuhe jadi langit dan bumi. Oh, mako syuraka ni pun jadi langit dan bumi. Semace nge Allah Taala weh. فتشابه الخلق, mako jadi kesamare dan semabolah oleh kejadie, أي خلق الشركاء بخلق الله. Makno kejadie bagi syuraka syarik bagi Allah seumpamo denge kejadie Allah. Ha, deh. عليهم, ke atah mereko itu, ke atah al-kuffar ataupun ahli Mekah, al-musyrikin. Ha, lagi. قل الله, mung kato gano hai Muhammad, Tuhe kato, قل, katolah olehmu ya Muhammad. Ha, mung kato gano? Allah, bermulo Allah Subhanahu wa Taala itu خالق كل شيء, ialah Tuhan mencipta dan Tuhan menjadi akan tiap-tiap sesuatu. Jadi Allah mubtada. خالق jadi khabar. Idafah خالق kepada كل شيء. خالق nisbah pada كل ialah dikatakan mudhaf mudhafun ilaih. Jadi jumlah mubtada khabar الله خالق كل شيء wa ini. Jumlah mubtada khabar jadi maqulul qauli bagi قل, bagi qala tu lah. Wa itu. Allah mubtada. خالق كل شيء, ore panggil jumlah tu jadi maqulul qauli bagi قل, bagi qala. قل, katolah olehmu ya Muhammad. Deh, kato ganonyo. Oh, masya Allah, อยุธยา lah. อยุธยา ชัดเจน Bakok, อยุธยา. ชัดเจน อยุธยา, อยุธยา Bakok. Allah, bermula Allah Subhanahu wa Taala, خالق كل شيء, ialah Tuhan menjadi dan mencipta akan tiap-tiap sesuatu. Nah, ha, tiap-tiap sesuatunyo Allah Taala menjadinyo. Kemudie Allah Taala menjadi setiap-tiap sesuatu ni, لا شريك له فيه, tiado jenih berkongsi, tiado jenih bersyirik, موجود له, yang diadokan baginyo, takdok syarik weh bagi Allah. Takdok perkaro yang berkongsi bagi Allah, takdok perkaro yang menyamoi bagi Allah. Ha, sebab tu kalu kito ngaji di dale gapo akidah ataupun dale kitab Usuluddin, ilmu tauhid, bagi Allah mukhalafah, yakni ليس كمثله شيء. Bagi Allah tidak ada seumpama dan sepertinya seperti Allah. Sebab itulah mu jawab ya Muhammad, Allah خالق كل شيء. Tuhan menjadi setiap-tiap sesuatu. Adapun diri berhalo, berhalo pun Tuhan jadi. Patut tuwe wak berhalo Tuhan jadi. Maka bagi Allah takdok syarik, takdok ore sekongsi, takdok ore sekutui pada pihak menjadikan suatu makhluk ataupun pada ibadat. Tiada jenis berkongsi bagi Allah, فيه, padanya, pada Allah takdok weh perkara yang berkongsi, takdok weh perkara yang gapo bersekutui. فلا شريك له فيه أي في الخلق. Tak situ. لا شريك له أي فيه أي في الخلق. Pada kejadie takdok pun dah seore sat ning tu nak bersekongsi pada menjadi. فلا شريك له في العبادة, maka tidak jenis syarik pula bagi Allah pada ibadat. Pehe ni? Tidak ada menjadi, tidak ada berkongsi pada menjadi. Wak ini. Yo tak samo makna tu. Makna syarik bagi Allah pada menjadi, yakni pada pihak samo-samo ta'thir dan samo-samo kese. Allah Taala wi kese wak langit dan bumi, maka syarik bagi Allah pun buleh kese juga semacam Allah seperti langit dan bumi. Wak itu. Apa makna لا شريك له فيه أي في الخلق, yakni syarik Allah tidak boleh wi kese semacam Allah pada pihak menjadinyo seperti tokong dan berhala. Yo buleh wi kese pada menjadi langit dan bumi jadi kita? Jawab kata dak, tak dak pada pihak berkese. Ha, dah. Pada pihak jaksa tak dak weh. Fala syarika lahu fil ibadah, dan tidak ada syarik juga pada pihak ibadah. Ha, demo kato semboh ke Allah, pah tu tengok fok-fok kafe, fok buza, yo semboh kepado berhalo, semboh pado patung. Ha, makno kato sini ado kosinyo, ado sekutui, ado menyamoi pado pihak ibadah. Hei, dok, dok, pado hakikat dok. La ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada jenis Tuhan yang disembah dengan sebenar illallah. Pah tu demo dok semboh berhalo, itu tak sebenar. Tu makno kato, fala syarika lahu fil ibadah. Tidak jenis berkosinyo pado ibadat lain pado Allah. Boh ke hok Tuhe yang disembah dengan sebenar ialah Allah. Tuhe yang disembahkan pado ado sungguhnyo Allah. Tuhe yang kito ibadat sebenarnyo ialah Allah. Dale hati kito Allah, Allah, bendo lain bue tubik semuo. Berhalo, tok kong, hok demo dok semboh api, hok demo semboh pokok kayu, demo dok semboh tunggul kayu, semboh kain pusu, semua itu ditolak dengan la ilaha. Tidak jenis Tuhan selain daripada Allah, illallah. Melainkan Allah Taala sahaja pado sebenar kito ibadatnyo. Doh ke? Pehe molek. Kerano apo? Allah khaliqu kulli syai' wa huwa, padahal iyo, iyo Allah, al-wahidu, ialah Tuhan yang tunggal. Ha, deh. Allah Taala Tuhe yang tunggal, Tuhe yang so, Tuhe yang satu. Lagi pulo al-Qahharu, yang mengerasi. Baco ya Qahhar banyok neh. Baco ya Qahhar tahu ni. Kalu kito raso lemoh hati nok aja budok-budok ni semuo. Nah, ni amale neh. Lafaz Al-Qahhar namo Tuhe. Pah tu kalu puok kito semuo raso lemoh, pah tu hok denga live esok pun samo. Neh, baco ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar. Lepah subuh ko lepah semaye, baco tu sejuk di dado kito. Ya Allah, ya Ilahi, mitok mu wi kuat lah hemoh ku, mitok mu wi kuat kalah hati ku, wi kuat kalah jiwo ku dengan berkat namo Ya Qahhar, namo Allah Taala ini. Perhati ambik, tando ambik selalu, neh. Tando ambik selalu. Namo tak ingat satu hari. Kalu sapo dio raso lemoh hati, raso lemoh jiwo, raso lemoh rago, ha, gi wak amal lalu. Pah tu denga live esok pun samo tu, Abo Yuwido tu. Neh, ha, baco ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar, 33 kali selepah daripado semaye, ya Allah, ya Ilahi, mitoklah Engkau wi kekuate jiwo dan rago ku, wi kekuate lah hati ku, ya Allah, dengan sebab namo-Mu, ya Allah, ya Qahhar, ya Qahhar itu. Deh. Ha, baco, baco, baco tu. Ha, tu namo Tuhe tu, ya Qahhar. Kemudie Tuhe tu mengerasi li ibadihi, bagi segalo hambo-hambonyo, hambo Allah. Thumma daraba, kemudie membuat ia Allah, memukul Allah. Asalnyo daraba makno memukul, kito pasa no pitah, yakni membuat ia Allah, gitu. Thumma daraba, kemudie memukul ia Allah. Ha, membuat ia Allah masalan, akan satu bandinge. Deh. Ha, satu bandinge lil haqqi, bagi perkaro yang benar. Ha, deh, perkaro yang benar. Wal batil, dan perkaro yang batil. Ha, wi doh tu deh, budok-budok ni gi wak amal deh, gi wak amal. Ha, wi amal semuo tu. Wi semuo doh pado wi demo pun alhamdulillah. Pah lu raso tak rok tubuh bade nah, baco ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar, wi banyok. Neh, pah tu doa ngan Tuhe sikit lepah pado baco tu, ya Allah, ya Ilahi, dengan berkat namo-Mu, dengan mukjizat namo-Mu, ya Allah, mitok mu wi kuatlah jiwo ku, wi kuat kalah hati ku, wi kuat kalah hemoh ku, kalu dale mengaji, dale mengaji, dale ngapa pun dale ngapa, kalu ibadat pun ibadat. Nah. Ha, tu dio. Kemudie faqal, mako kato dan firman ia Allah Taala tana, anzala minas sama'i ma'a. Ni Tuhe buat perbandinge. Tuhe buat contoh, Tuhe memukul dan Tuhe buatkan satu perbandinge dan satu pepatahe daripado perkaro yang benar, perkaro batil, Tuhe buat perbandinge ke mano? Anzala, telah menurung ia, ia Allah Taala. Menurung, ha, minas sama, takluk. Turung-turung minas sama'i, daripado langit. Tuhe wak turung gapo dio weh? Ma'an, akan ai. Apo murad dengan ai? Ha, tu ore panggil, ha, tafsir. Mataran. Allah Subhanahu wa Taala wak turungkan ai huje. Hei, titik ai huje ni Tuhe keno malaikat kuaso bile lagi nah, titik huje bra, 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 bra. Malaikat buleh bile lagi. Tapi date warid daripado hadis Nabi, sapo dio baco muqaddimah bagi doa nah, Alhamdulillah, Hamdan hamidin. Hamdan syakirin. Masalah kita tak alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa li jalalika wajhika wa li azimi sultanik. Kalu Syekh Buti kita Muhammad Said Ramadan Buti dalam kitab yo tambah wa li azimi sultanik. Setengah daripada riwayat lain yo tak tambah wa li azimi. Yo tambah ayat tanah wa azimi sultan, tak ado leh. Kemudian sapo dio baco mukaddimah doa ni. Baco mukaddimah doa ni kato dalam hadis, malaikat-malaikat tak kuaso nok bile. Bile gapo dio? Pahalo-pahalo, thawaban wa ajran. Pahalo-pahalo bagi ore baco alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Ha tu, ore baco mukaddimah ni, nok yak tahu pahalo yo besarnyo, malaikat tak kuaso nok bile pahalo dio. Alhamdulillahi rabbil alamin, puji-puji bagi Allah yang duk kako, duk milikkan alam, hamdan yuwafi. Pujian itu yuwafi, mensempurnalah pujian Allah ini, ni'amahu, akan nikmat-nikmat Allah, wa yukafi'u mazidah, dan pula dapat mukafaah, membetuli, menyamai akan pertambahan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ha, besar tu. Lepas tu, kama yanbaghi li jalali wajhika, dan patut dan layaklah bagi kebesaran, nah, wajah Allah dan zat Allah Subhanahu wa Taala. Baco lagi. Ha, sebab tu doa tu bukan kata Rabbana atina selalu, mukaddimah hati. Supo kito ke, masalah kito nak wak umoh kena ado wak tapok. Kalu kito sakni tu ke ngaji, yo kena ado tapok Islam, ialah ngaji usul. Lepas tu kalu kito nak wak umoh, yo ado tapok, yo kena wak tapok, nak wak kang yo. Lepas tu kalu masalah ore gocoh Muay Thai, yo nak ado umoh yo, oi, lah kan? Oh, dah kan? Muay lah. Yo nak ado umoh yo. Doa pun yo nak ado mukaddimah, bukan bab Rabbana atina fid dunya hasanah ataupun Allahumma sallimna ataupun Allahumma ighfir lana. Gano ku duk mitok ni Tuhan tak ikat terimo. Mu tak keno. Mu wak tak keno, caro mukaddimah pun tak ado. Lepas tu, Nabi dan pulok sebut kato, sapo-sapo dio dalam doa yo, yo tak sebutkan selawat atas Nabi, Tuhan mahjubkan doa dio. Doa yo tak diterimo oleh Allah. Sebab dengan selawat itu kata, Allahumma salli salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat. Doa ni, apabila sebut selawat Nabi, selawat ni ia akan mendedahkan dinding hok duk jadi dinding nak naik langit tu. Selawat tu mencarik dinding tu, ya Allah naik, ya tenang naik ke langit. Ha, dah selawat tu kena ado sokmo dale doa kito tu. Allahumma salli wa sallim ala, sekurang-kurang, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allah Taala menurun daripada langit mataran, fasalat audiyatun. Maka mengalirlah oleh audiyah. Apa audiyah? Oleh carok-carok di bumi. Ha, deh. Fasalat audiyatun biqadariha. Maka mengalirlah oleh carok-carok. Ha, wadi jamak daripada wadi, audiyah jamak daripada wadin. Fasalat audiyatun, maka mengalirlah oleh carok-carok, biqadariha, dengan kadarnya kadar carok. Apa dengan kadar carok? Bimiqdari ma'iha, dengan kadar bagi airnya, air bagi audiyah. Tengok ketiko ujan turun kadar. Wo, kadang-kadang carok tu tak berani. Mula tu kita boleh mandi air, bo piya ujan turun ko gu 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 dah. Umoh duk tepi tu nyo selerok tabok abih. Taneme ngan jagung ngan gapo tepi carok nyo selerok abih. Kenapa? Kerana air tu kuat. Mengalir oleh air sekuat dengan kadar bagi air duk mengalir di dalam carok. Air tu ujan turun mari, turun mari bumi, kalu turun tempat tinggi, yo turun tak pernah, tak pernah bukit, yo turun ke carok. Carok turun mari mana? Turun mari kapung, kapung turun mari sungai, sungai turun gi ke lak. Yo ado hubung-hubung ni, ado hubung kait. Maka sebab apo buleh carok berlari? Dengan sebab air hujan turun mari. Sebab apo masalah carok gi berlari, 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 turun dalam sungai. Sungai sakni gi turun ke laut. Sebab tu piya boh besar, air laut yo sebok. Nah, sini duk sebok. Nah, sapa 2, 3, 4 hari, rumoh ni duk tenggelam. Sebab laut yo sebok, tak tahu nak gi air ke mano. Ha, tu Tuhan turun hujan, lepas turun hujan di bumi, lepas tu bumi sakni tu yo ado carok. Carok tu mengalir lah kan, dengan sekadar air duk dalam dia. Oh, gi. Kan? Tu Tuhan belako tu. Fahtamalas sailu, maka menanggunglah oleh air boh. Tertanggung oleh air bah. As-sailu makna air bajir ataupun air bah, air tersebak. Ha, dah. Sebak oleh air ataupun bajir oleh air, zabadar rabiyah, yakni kita kata, nah, ka, apabila kita tahu huje turun mari daripada langit, turun mari ke bumi, maka jadikan carok tu mengalir dia, maka tertanggunglah jadi boh weh. Ha, tengok po kito tu deh, dah uje turun nyo hari po baru ni ke, mara piye boh. Ha, ore panggil ka, gi boh piye mara, ore panggil salah musim baru ni tengok. Atas bih. Ha, kok bado tu bih nyok no. Pah hok teruk sekali kok munduk. Munduk saat ni tu hok tak biaso naik atah perabung, naik atah perabung. Tinggal perabung yo napok. Neh. Ha, tinggal perabung yo baru ni. Ha, tengok air boh. Yo mari, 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 mari. Mako turunlah carok, carok pun turun, turun sungai pun dah. Ko naik, ko naik, ko naik, ko naik. Sapa jadi boh. Apo jadi boh? Jadi sumak, jadi sebok. Apo jadi sebok? Ha, mako ketiko tu, yo jadi buih naik. Air tu buih dak? Ha, tengok. Air atah buih. Buih tu isyarat apo? Isyarat kepado bendo-bendo yang tak molek. Supo tu jugo di akhirat ataupun di hari lo-lo ni, bendo hok naik tu, gapo dio? Bendo hak, bendo batil, ha, supo tu lah. Air hok molek, yo duk bawoh. Air hok tak molek, yo naik atah buih, atah tu dah. Kito kuku ambik buih dio, neh. Ha, mako kuku ambik, ha, buih tu isyarat pado air tak comel dah tu. Ha, tengok neh. Ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala kato, "Qulillah khaliqu kulli syai." Ha, tengok. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala katonyo, "Qul," katolah olehmu ya Muhammad, Allah bermula Allah, khaliqu kulli syai, ialah menjadi tiap-tiap sesuatu. Allah Taala menjadi, mencipta setiap-tiap sesuatu. Wa lafzul jalalah, lafaz Allah ni. Ha, lafaz Allah dah ngaji dah lain nahu. Wa lafzul jalalah, lafaz Allah ni, lafaz yang maha tinggi, yang maha agung ni. Mubtadaun, i'rab jadi mubtada. Allah bermula Allah, marfu'un wa alamatu raf'i ad-dhammatu zahirah. Khaliqu kulli syai, mudhaf mudhafun ilaih, khabar mubtada, dah kan? Tapi jumlah bainal mubtada wal khabar, jumlah Allah dengan khaliqu kulli syai, gi jadi maqulul qauli. Jadi tepak jadi kato bagi qul, ore panggil jadi maqulul qauli. Kemudian tafsir kato qulillah khaliqu kulli syai. Yo tubik duo tafsir, la syarika lahu fihi dan fala syarika lahu fil ibadah. Apo maknonyo? Jadi Allah Subhanahu wa Taala kato Allah khaliqu kulli syai. Bermula Allah Subhanahu wa Taala mencipta dan menjadi, mengada, menimbul akan tiap-tiap sesuatu, ai minal makhluqat. Syai minal makhluqat, daripada semua benda-benda kena jadi. Ha, semua daripada benda-benda makhluk, wal mumkinat, daripada benda mumkinat, semua ini Allah Taala menjadi. Kemudian apa makna Tuhan menjadi? Makna la syarika lahu fihi. Tidak sapa pun jenis berkongsi baginya, bagi Allah, padanya pada menjadi. Makna tak dak seore seperti kita tak ore kafir ataupun ahli Mekah, puak musyrikin kata nah, ada syarik bagi Allah weh, syarik pada tetengen menjadi. Supo berhala mereka boleh menjadikan makhluk, boleh menjadikan macam Allah. Di situ dia panggil fatasyabahal khalqu, jadi kesamare dan jadi bercampure, jadi berkelam-kabut di antara kejadian Allah dengan kejadian berhala. Makna Tuhan boleh wi kese, berhala boleh wi kese. Makna tu ditolakkan akan dia. Ha, deh. Bermakna syarik, nah, dan orang yang bersekutu dengan Allah seperti berhala yang dipegangkan oleh orang kafir, maka berhala tiada boleh takhsis dan boleh kese, mengkese langit dan bumi. Maka hakikat orang menjadikan langit, sapa dia? Allah. Ada muasis yang lain? Jawab kata tidak ada. Satu kita tak kesan ni, satu athar, langit dan bumi. Ha, kita tahu langit atharun wahid, kesene yang satu dan jaksa satu, bumi pun kesene je satu. Maka di satu jaksa nak beripung ke dua muasis boleh tak? La tajtami'ani. Tak leh nak beripung. Orang panggil ad-diddani la tajtami'ani. Pada satu kesene nak gi beripung dua mengkese, nak gi beripung dua orang menjadi, boleh tak? Jawab tak, tak boleh. Itu makna tak la syarika lahu fil khalqi. Tak dak jenis kongsi pada menjadikan satu makhluk. Ha, Tuhan gatik, berhala gatik, Tuhan gatik, tokong gatik. Tak boleh jadi. Dan makna kedua, fala syarika lahu fil ibadah. Tak dak jenis berkongsi juga pada ibadah. Makna kata boleh tek kita ibadat Tuhan, Allahu Akbar. Setagi gi cucuh lilin, lepas tu mik telur, lepas tu gi bersobat ngan jin, ha, sembah kepada jin gatik. Boleh tak? Kita nak syarik tentang ibadat ke Tuhan gatik kepada benda lain? Jawab kata tak leh. Tu makna khaliqu kulli syai. Nah, qul ya Muhammad hal yastawi indakum, gapo? Al-kafiru wa kal a'ma. Tuhan banding dak orang kafir seperti orang buta. Kelak akhirat esok gagal. Puok ore mato buto. Puok-puok kafe, puok-puok kufur nge Allah di atah dunio ini, yo mato celek luah, tapi kelik ke akhirat esok yo gaga seperti ore yang buto. Kemudie ore mukmin seperti ore yang celek. Ha, pado hakikat ore yang celek. Dunio walaupun dio sesok tapi yo ore celek. Hakikat bagi ore kafe, walaupun yo celek atah dunio, tapi Tuhe banding supo denge ore buto. Pah tu kekufure supo denge kegelape, dan pulok masalah cahayo supo denge gapo? Supo denge ime. Ime dibanding supo denge cahayo. Nah, ha, kito baco ni sikit. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, demo tanyo kai babo ไลฟ์สดทุกคืน เวลามีการสอน Insya-Allah, doa, doa. Ha, cik buleh nok ไลฟ์สด sokmo. Baru ni takdok ไลฟ์สด tu sebab, nah, ha, sebab kito Covid, kito nok baco tok leh, dok baco pun nok baco tok leh. Nah, ha, nok wak ไลฟ์สด tok leh. Insya-Allah doa, doa buleh kito ไลฟ์สด sokmo, buleh sapa. Ha, walaupun demo tok leh duk dale majlis sekali kito, menepati supo duk dale majlis sekali kito nah. Amin, insya-Allah dah. Ha, kito haraplah kepado mereko-mereko duk denga tu, insya-Allah minto doa, buleh baco sokmo, buleh menyampai sokmo. Ha, walaupun kito takdok mari duk pondok pun, tapi kito buleh denga seko duo, buleh wak amal. Bismillahirrahmanirrahim. فرع لو بقي طعام بين أسنانه فجرى به ريقه بطمعه لا بقصده. Kak no dio gitu dio. Ha? Di situ dulu deh. فرع أي هذا فرع. Ini satu cabenge dan satu cawenge. Ha, cawenge. فرع أي هذا فرع. Ini satu cawenge dan satu cabenge. لو بقي طعام, jikalau tinggallah oleh make ni. Ha, tinggal make ni ni, بين أسنانه, di celoh-celoh giginyo, gigi bagi الصائم. Ha, deh. Make ni tu ado celoh gigi. Kito make sahur ke? Ha, ni lepah poso ni doh ke? Ha, kito make sahur. Lepah pado make sahur saat ni tu, bo bangun subuh ko tido seta sekejak ataupun tok tido doh lupo beruh gigi. Mako duk semaye subuh ko ataupun lepah subuh, duk beraso ado daging di celoh gigi ataupun make ni di celoh-celoh gigi. Ha, tu makno tu, لو بقي طعام بين أسنانه, jikalau tertinggallah make ni di celoh-celoh gigi kamu, celoh gigi bagi الصائم, lagu mano weh? فجرى به ريقه. Pasal nok pitah lah tu. Mako berlari dan berjale. به, dengan dia, dengan ta'am tu, duk berlari. Ha, lagi pulok duk berjale dengan make ni saat ni tu, ريقه. Nah, oleh air liunyo. Ha, make ni ado. Misal kito mai pak, kito make nasi pak ngorek ni. Make nasi pak saat ni tu make nge daging ke, ataupun make air teh, ataupun make kafe. Ha, mako masuk semaye isok ni, duk beraso lekak di celoh-celoh gigi, raso manih-manih. Ataupun ado raso, ado ke? Ado daging. Kito tahu nak ke? Daripado daging kito kunyak-kunyak taco, pi duk lekak di celoh-celoh gigi. Pah tu bagi yang poso, yo poso, yo make sahur, bo waktu pagi, yo beraso make ni ado di celoh gigi. Daripado manih-manih ko, daripado kito tahu manih saro labu, saro nah, siro pise ke, siro labu ko, ataupun daging. Lagu mano? Duk berlari air liur denge make ni saat ni. Lagu mano? بطبعه, berlarilah air liur saat ni sebab make ni, بطبعه, dengan tabiatnyo. Neh, tabiat bagi apo? Yakni dengan tabiatnyo, tabiat bagi air liur. Ha, tabiat air liur, pasal dio duk berlari sokmo. Pah tu ore takdok air liur kering nah, supo puok kecing manih. Kering tekok. Puok kecing manih, cubo tanyo puok kecing manih. Yo kering tekok. Kering, tahu nok royak. Supo dekak-dekak nok mati, ore nok dekak-dekak nok mati, dekak nok suk nyawo. Ore panggil maso ghargharah, yo kering sini. Pah tu puok-puok kecing manih, yo kering sapa yo nok tele air liur tok leh, raso lekak, nok kecek tok, lidoh nok ga. Ha, lidoh kito nok berlari. Lidoh kito nok buleh kecek denge sepenuh, yo keno air liur doh. Pah tu dio ni yo make sahur, pah tu lupo beruh gigi. Mako make ni duk lekak di celoh-celoh gigi dio, mako air liur duk berlari biasolah, kebiasae dio, tabiat dio. لا بقصده, bukan dengan qasaknyo, qasak bagi nah. Ha, qasak ore panggil dengan qasaknyo, qasak air liur nok berlari gitu gini, ataupun dengan qasaknyo, qasak bagi الصائم. Ha, فجرى به ريقه، ريق الصائم، بطبعه, dengan tabiatnyo, tabiat bagi air liur. Tabiat air liur, yo berlarilah. لا بقصده, bukan dengan qasaknyo, qasak bagi الصائم. Yo takdok qasak, kato make ni duk berlari celoh gigi yo, celoh mulut doh. Ha. لم يفطر, nescayo tidok terbatal iyo, iyo poso. Ha, صومه tak batal weh tiko ni. Misalnyo, yo gi make makene waktu sahau, pah tu makene duk lekak di celoh-celoh gigi beraso, tapi yo tak dok lah. Mako air liu yo duk belari denge makene sak ni, buke nge kosak yo. Ha, deh. Mako tiko ni bata dok poso dio? Jawab tu لم يفطر, nescayo tidok bata. Kato tidok bata ni, ha, kait lagi pado kato tidok bata. إن عجز عن تمييزه ومضجه. Jiko lemohlah io, io as-saim, dio lemoh عن تمييزه, daripado nok bezo akan di akan ريقه. Yo nok becek air liu yo denge air liu hok capur nge make ni nok becek tok leh. Becek leh dok kito becek? Make ni duk dale ni. Pah tu kito nok becek air liu, ha ni, make ni, ni deh. Air liu ni kito becek, becek nok. Ni air liu hok tok capur make ni, ni air liu hok tok capur. Ha ni air liu hok capur. Buleh ko dok nok becek? Yo lemoh daripado nok becek air liu hok capur nge tok capur. ومضجه, dan dio terlemoh daripado nok meludoh akan dio. Ha, nok ludoh pun tok leh. Ha, deh, nok becek air liu hok capur nge make ni pun tok leh daripado hok tok capur. Ha, tiko ni ore panggil tok terbata. Masalah kito kato, dah mano dio nok meludoh pun tok leh. Ha, misalnyo kito tu duk dale sejik. Pah nok ludoh air liu buleh dok? Ha, nok ludoh tok leh. Pah tiko tu ore panggil air liu kito capur nge make ni. Ha, kemudi kito nok becek air liu kito nok tok suku, hok ni hok make ni, hok ni tok make ni. Ha, nok becek tok leh jugo. Sapo nok ludoh? Nok ludoh duk dale sejik, nok tubik gi pun tok leh. Ore penuh cik ni, supo kito duk Mekoh. Supo duk Mekoh. Rumoh kito tok napok. Kito duk dale Sejik Hare. Duk dale Sejik Hare, duk nok pai Kaabah. Turun mari daripado hotel, lepah kan nok, lepah pado sahau. Pah turun sahau tu nok wi de nge qiyamullail ni, nok wi de qiyamullail nge tok ime. Turun mari doh tok de nok beruh gigi. Turun mari masuk dale sejik, maye qiyamullail. Maye qiyamullail, maye qiyamullail sak ni, duk raso make ni duk lekak di celoh gigi. Nok bezo make ni air liu sak ni tok capur nge make ni hok capur, nok bezo tok leh. Pah tu nok gi ludoh air liu, duk tengoh Sejik Hare, nok tubik gaduh-gaduh gi ludoh luar tok leh. Ha, deh. وإن ترك التخلل ليلا, dan jika meninggal ia seorang saim, التخلل, akan menyelak ti. Ha, dio tinggalkan tentang takhallul, yakni dio tinggal menyelak ti, tinggal beruh gigi lah. ليلا, pado waktu male. Male tadi lepah pado make sahau, dio terlupo weh nok beruh gigi. Dio tinggalkan tentang nok menyelak ti gigi. Ha, lagu mano? Kato dio tinggalkan menyelak ti gigi ataupun beruh gigi sak ni tu, مع علمه, pado waktu male dio lupo, ataupun dio tinggal daripado menyelak ti gigi, beruh gigi pado waktu male, مع علمه, serto dio tu tahunyo, tahu kato adonyo make ni. Deh. مع علمه, serto tahunyo nyo as-saim, ببقائه, dengan tertinggalnyo, tertinggal bagi at-ta'am, ويجريان, dan berlarilah ريقه, oleh air liunyo, air liu bagi as-saim, به أي بالطعام نهارا, pado waktu siang hari. Ha, yo tahu cerak tapi yo terlupo, tapi yo tinggal betul-betul. Nah, masalah beruh gigi ataupun menyelak ti gigi, kemudi yo tahu cerak kato masalah make ni sak ni akan terkekalnyo di celoh-celoh gigi dan duk belari air liu dio sak ni tu dengan gawa make ni. لأنه إنما يخاطب بهما إن قدر عليهما حال الصوم. Ha, kemudi kito kato, kalu yo tinggalkan menyelak ti gigi, beruh gigi waktu male, serto yo tahu pulok masalah make ni tu kekal di celoh-celoh gigi, tapi yo sak ni tak dok wak bendo ni, tinggalkan menyelak ti, ha, jawab lek belake bata ke tak bata, katonyo, ha, bata kalu yo sengelai, ha, yo gi tele air liu hok duk beraso make ni, duk beraso kito tu, kito make ni tu, bo lepah subuh duk beraso daging doh celoh. Kito telekan masalah daging. Jawab kato bata. Lagi ka date. Ha, qada tu kemudi kato, والله أعلم. Nah.